Olá pessoal, odja na kel vídeo ki N poi onti sobri portuguesa ta txoma mininu la na Cabo Verde di makakinhu, N poi la ta ripiti kantu bes, bu sai ma ten kriolu inda ki ata difende brankus? Ou seja, pessoal, sinseramenti, mi sertus kabuverdianus N ka sabe kuzê ki es ten na menti men. Es ta buska 1001 diskulpas. Ten un ki fla nau, ma el tanbê ta txoma se fidju di makakin. No, pesoal, é muita lokura men. Si el ta txoma se fidju di makakin, é pamodi el é un pai sen noson, sen responsabilidadi, pa N ka fla más nada. I ten otu ki fla, nau, pa nu dexa palhasada, ma é brinkadera sen maldadi. Brinkadera sen maldadi? Palhasu é bo, men. Abo é ki pai. Abo, tudu eskravatura ki es faze, es ta txoma nos di mulatu i di pesas, pesas, obujetu. Lé kel livru li, u ta atxa skritu pa un fransês. Es ta txomaba nos di pesas i oji es ta txoma nos kriansa di kuzê? Makakinhu. Brinkadera. No, anhos kre nhos ten agua na korpu, sangi di barata, men. Ma nhos ka ten ninhun dignidadi, men. Ten un ki fla, no, mi ta sigi mas, ma u ki N fla isu. Ei, kela sertamenti sta na izoterismu. E tene menti konpletamenti labadu na mintira di Atilantida, rasa isu, mas tudu izoterismu é mintira. Atilantida foi inventadu pa nega ma pretu ki sta pur ditras di tudu konhisimentu di Ijitu antigu ta Amerika i pa justifika ses barbaridadi ma el leba sivilizason. I nhos, ma nhos ka ten dignidadi, anhos é vaziu me. Anhos é pior ki pior me. Odja, no, si oji nos ekipa ser respetadu na mundu, é pamodi es juga di igual pa igual ku midjoris ekipa du mundu, midjoris jogadoris du mundu. Ma jamais es ka baxa brasu. Kel-la ki é dignidadi, pesoal. Ka ten branku, ka ten purtuges, ka ten ningen pa ba txoma bu fidju di makaku sabendu tudu stória ki sta pur ditras disu. Mo un kualker kriolu ki ata ben difendi branku, anhos é pior ki bosta buru me. Nhos ta diskulpa-m spreson ma é spreson más sinpátiku ki N enkontra pa N diskrevi nhos. Nos sinseramenti, sinseramenti me.